gunu yaqona ga. Sa sega na ilavo, gunu yaqona ga. Ko sa mai vesuki tu, ko bobula tu. Na rogo, na kila ka kei na nomu vuku, sa sega tu ni kila na nomu vakalolomataki. Ko sa vakaloloma dina. Turaga kei na marama, eda taukena tu na qele, qai 75 na pasede eda dravudravua. A cava tu ya? Vala mada ga gunu yaqona. Taidre mada ga gunu yaqona. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ke via bula ko Viti, generally speaking, ke via bula na yasana e 14, ke via bula na matanitu e tolu, kauta laivi na yaqona. Kauta laivi. Baleta na cava? Ni vosa tiko kina na Kalou ena siga vinaka nikua. Kaya vei keda na tikina e 13, o koya oqo e sa kau kina vakabobula ko ira na noqu tamata. Era sa sega na nodra vuku. Dua tale oqo, sa sega na vuku. Yalomatua guilecava. Ni sa sega ga na vuku, sa sega na yalomatua. Maroroi sa sega. E? Ko cei e vesu tiko na nona card nikua? O keda na iTaukei. Ko cei pasede? 90, 80 ki na 90 pasede na iTaukei era tu qo e valeniveivesu. What a waste of time. Baleta cava? Ni da talaidredre tiko o keda na qase. Meda lako tani mai na ivalavala ca. Sa da lako mai vanua levu ko Amerika. Eda sa lako na vanua levu o Australia. Eda sa lako vanua levu o New Zealand. Na gunu yaqona se e toso cake tale na levolo. Na qai namaka meda lai vakataki ira na tu mai vavalagi. Hallelujah. We will not be flourish if we continue to come against the word of God. Kevaka e vinakata meda vuavuai, vuabale. Au na kaya tale, vuavuai, vuabale. Rawa ka liga kaukauwa. Ia da vakamuria na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vo tiko e rua, Aisea 28 kei na Luke 1. Au sa kaya vei keda, e vitu tiko na lesoni sa vosa kina na Kalou ki na mata ni yaloqu. 20 na yabaki sa oti, turaga kei na marama, 20 na yabaki sa oti. Au mai vakadewataka tu ga meu vakananumi keda. De dua ko sa tawa nanuma. Vosa vakaloi cake, de dua ko sa tawa na waya. De dua ko sa guilecava. Kena gauna daru lesu vua na Kalou, nanuma tiko, na gunu yaqona ni Viti, tautauvata ga kei na laba, tautauvata ga kei na mateni na yaqona ni valagi, tautauvata ga kei na dauniyalewa. Valavala ca, e valavala ca. Mai na bati ni uciwai, Sacramento, ki na vanua vakarorogo tu mai kina. Let's listen and adhere to the word of God. God bless you in Jesus' name.